Y border bach gan Crwys. Gyda gymyl troedffordd gul ar annau'r ardd yn ddwy, roedd gan fy mam ei border bach o flodau pertar plwy. Gwreiddyn bach gan hwnna hon, nawr ac yn y man, fel yna'n ddigon syml y daeth ar eden fach i'w rhan. Ar hiwfodd byddai lwc bob tro, niw ni ddim pa ham, ond teirau'n had na fethodd dim a blanodd llaw fy mam. Blodau syml bobl dlawd roeddyn bron bob un, a'r llysiau tyrf a berchyd am ei lles yn fwy na'i llun. Dac nhw y lili fach, a mint a theim a mwsg, y safri fach a'r lafant per, a llwyn y focs yng nghwsg. Dwi'n y dair briallen ffel a daffodil bitiwr, a'r cyfan yn y border bach yng ngofal rhyw hen wr. Dyna'r hwr gwerinaidd lu, heb un yn gwadu ach, a gwelais wenyn gerddi'r plas ymlodau'r border bach. O bellter byd rwy'n dod o hyd i'w gweld dan hael a glis, a briw i'n bron fi cael pwy ddydd, heb genad yn ei plis, hen estron gwyllt o ddant y llew, a dirmig lond ei wen. Sut gweddai'r hen drosiedd o'r hi, fod mam yn mynd yn hem.